lokasi untuk membuat sebuah pisau flash gergaji gitu kawan. Oke. Nah, kita buat pisau dari mata gergaji yang tempo dulu yang ditarik itu pakai 2 orang kawan, seperti ini. Oke, bahannya yang ini tuh, ini dia bahannya kawan. Oke. Nah, ini dibiarkan saja seperti supaya bisa digunakan, jadi dirapikan saja matanya supaya biar bisa kita buat bilah pisau di bawahnya. Jadi pisau plus gergaji. Mantap. Bagaimana? Mari kita lanjut gambar kawan. Oke. Bismillahirrahmanirrahim.
Oke, dipertajam dulu baru langsung direndam bilanya supaya dia hitam, bukan lagi putih, bukan lagi pisau putih, tapi ini dia pisau hitam, hitam tapi tajam. Makanya dipertajam dulu baru langsung kita rendam. Oke, mantap. Oke, mari rendam dulu. Perhitam saja bilanya, kawan. Ini dia pisau sekalian gergaji. Gimana bilahnya, kawan? Tuh. Ini dia bilahnya. Seperti gigi buaya tuh, kawan. Balik. Ini ndak ditempa, kawan, langsung digerinda aja, dibentuk, baru disepuh. Nah, ini sepuhnya warna hitam tuh, sepuhnya itu. Ini pisau sekalian bisa dipakai motong gergaji. Mantap. Tuh. Ini panjang 22,5. Kemudian kelebarannya ini 5 cm. Gitu. Ini pisau sembelih. Oke, dicuci dulu. Cuci. Oke. Oke, ini dia hasil akhir dari channel Pandai Tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.